Bueno, seguimos con esta parte ahora. Masillamos, remasillamos para que quede presentable. Yo voy a preparar ahora, voy a poner papel, ¿no? Y voy a dar impresión y después lo que vamos a darle es un poco de color con laca, pero yo no soy pintor, yo hago solamente chapa. Eso es para que, como no va a ir al pintor, para que quede protegido. Ahí para que vean, abajo ya puse sellador. Antes de dar la pintura, me olvidé de decirles, es que voy a empapelar primero para pintar, para tirar impresión, y después antes de tirar color voy a poner la cinta todo acá a lo largo para dar el corrugado, tanto acá como allá abajo, para proteger, y después sí va el color y la laca. Tengo que hacer un parche parecido del otro lado, así que cuando pinte voy a pintar los dos lados juntos. Seguimos.